Cuaj ntses, qe ntaj yim ntses qe caw. Koj hais, nyab cuaj zaug qoob yim zaug loo. Nyab cuaj lub khob nyeg yim lub khob kub. Nyab cuaj lub hoob pob yim lub hoob khawv. Nyab teeb ntxwv kom ntxwg. Nyab tsheej pa. Nyab tej daj cawg ua yam ne yom. Nyab tsheej ci, nyab tsheej ci lam mi, pus ci lam kwj. Nyab yeej pus cees pus no. Nyab yeej pus cees pus no. Nyab yeej ci, yeej cees pus. Yeej pus, yeej pus dab tsi? Yeej pus cees pus. Yeej pus cees pus. Los cas hais tas, tas. Plaub qaib cuaj zaug qoob kaum zaug loo, cuaj zaug qe ntaj kaum zaug qe caw. Tas. Mas no uas neb ib tug ua tsov ib tug ua nyuj, neb rau ib leeg ib khob cawv. Nej cov tua nkawd ob leeg los mus tom tag nqa cov no mus, ntxhais tub tub nyab, nqa tua ob leeg los noj rau hauv qau neb pw zoo tas, kheev tau peb. Cas no, ib tug nqa tau no. Ib tug ua tsov, ib tug ua tsov, ib tug twm. Tus ua nyuj los tom no los, tus ua tsov los nraum hnub los. Tus ua tsov mas nws los khaws lub los cam no thiab, khaws lub los cam no mus, haus kiag ib khob cawv tso pluag khob ntawd nws khaws los cam koj. Neb khaws kiag tus uas nyob tsev no mus nqa los lub vab, khaws kiag lub no nqa kiag lub vab los mus, tiam sis mas neb tsa ntsis peb mus peb mus no tso. Koj tsov mas. Nyuj mas mos mos tom no los. Tus twg tau mas, tus twg tau mas, tus twg tau mas nyias muaj nyias. Mas. Tsis nyooj es.